Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, foila cúrut Allah Rabbul Izzotor behéntai cúkuriya. Yar baade zai Bangladecór government ar Gambiyar government ar pablikor beca beci cúkuriya. E Rohingya mozlumor sáñt diyóre aziya Rohingyar historyr máze, Rohingyar tamaimor máze foila cúrur ekkán kamiyabi Rohingyalla buli hásil goijjé de, e hotár uore beca beci cúkuriya gora zar. Toi ehón foila cúrut Gambiyar mehénnotor zoriya ar international communityr mehénnotor zoriya ze ekkán niki Rohingyalla buli fáisala nilli, fáisala yián fúni Rohingya koumottú ehón ki gorón saá. Rohingya koume ki fáisala goijjé yíanor uore notija neli zaibó, niki boói táibo, náki ar oinno honókkan activity goríbo, ar hattún ki gorá foribó hoódde yían nizor Rohingya mozlum koumottún beca beci báfon saá. Éçe bútor foila cúrut ziín bidecót international or máze, naiyan taggam máze Rohingya ókkol asé, nizor koumollá buliyóre cómo kurbani goríyóre, beci beci mehénnot ókkol goríyóre ham gorédde asé, tará zar zar duty re te te adai gorónor zoriya aziya kamiyabi yían faa giyé. Acá gorír muúmikká yó e duty, zar duty re te adai gorí nizor koumor cántilla, nizor koumor kamiyabilla ham gorí zaibó buli. Yar fore zaiyóre dusára nomboror máze ziín Bangladecór refugee camp or máze mozlum Rohingya ókkol asé, taráttun ki gorón saá hoódde ekkán beci zorurotor cis, e cissán añárattun hoitó mone hoór. Yían óilde Bangladecór refugee camp or terfalor bañcár máze zedún mozlum báiyain bóinain así, ín beggúnottún ek nomboror máze Bangladecór rule and regulation, Bangladece zendilla hoór éilla mutabek solon saá, bolke Bangladecór government ar Bangladecór publicottún e hotágan nuaiyé fán, e Rohingya ínoré zaga doonor zoriya añárar uore eto boro musibot kén aiyála, eén hoóde cissán nuaiyé fán. E hotállai fottí uggúa báiyain nizor zagar máze, nizor camp or máze ze zentú fare éntu arek báiyoré buzái, cánti keéngorí camp or máze aníbo, cánti keéngorí camp or máze tákibo, ek báiye arek báir loi keéngorí hoijja nodibó, e cissánore focus gorí, e cissánore táki, fottí zonoré gorí zaibálla buliyóre aroz gorá zar. Yar baade zai, ziín Bangladecór government or manúic yá ar Bangladecór public manúic ókkol camp or máze solafira gorédde asé, tarár loiyóre bála taalluk añára fottí uggúa báiyaintú gorón saá. Ki hotálla hoilé, tará Bangladecór government ar public or mehénnotor zoriya aziya Rohingya koumor mozlumiyot yían duniyair muúntun zahér óiyoré, aziya Rohingyar historyr máze ekkán foila cúrur kamiyabi faiyé de yían Bangladecór government ar public or zoriya. E Bangladecór government ar public iín Rohingya mozlumolla boro muhúsen de hotállai añára fottí ekzonottún muhúsenor ehésaniré foórai noféli, muhúsenor ehésaniré monot rakí, taráttun añára bóron ói zagói de éilla system loi, éilla torika loi, éndilla hálot loiyóre nizor camp or máze táki, cánti bafe nizor górot, nizor bañcát, nizor camp ot, nizor area r máze nize zentú fare éntu cántire goríbálla buliyóre ek nomboror yían fottí zonottú interest gorón saá. Ar Bangladecór government e ze cis ókkol mana gorédde asé, añárattún honó ham nogorón saá, nogoríbor fúañti fúañti Bormá hoóde cis yían Bangladecór ekkán dustó ana dec de hotállai añára Bangladecór zominot táki eén ham nogorá foribó, ze hamor zoriya Bangladec ar Bormár dormiyanor máze ze ekkán relationship asé, e relationship án báñgi zagói. Eén hamman añára Rohingya koumottún nogorá foribó. Nogoríbor fúañti fúañti diplomacy use goríyoré, siyasot use goríyoré, dunú government e keéngorí ek government loi ar government ducmana ducmoni noóibo, fúañti fúañti Rohingyar mamala yó keéngorí sustainable solution loi, sóiyi torika loi, nizor hók loi nizor górot zai fare de éndilla torika loi peacefully goráiya foribó. E hotállai buli acá gorír, camp ot asé de fottí uggúa báiyain nizor koumiyotoré muúntu rakí, nizor self interest ore, personal interest ore, nizor ezzoinna fáidare muúntu norakí, nizor koumiyotor fáidare muúntu rakí, muúmikká nizor górot nize za foijjonto ham gorí zai, nizor hók nize loi, nizor azadi nize loi, nizor górot nize zai, arek mottot táki, nize duniyair máze eggúa insán hísafe zindigi gorí faribálla buli fottí zonoré goríballai request gorá zar, aroz gorá zar. Acá gorír fottí uggúa báiye hotágin fúniba, ar fúnibor fúañti fúañti hoó mutabek amol goríbolla buli yó aros gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.